Bang pli sumar jangre tumpen kerap kaco hangpon. Edon sikha Debnath hemipi ahem alongpen pistol lapen amu kereng kelongpon. Manja Chingri Club along kaka asong kangdang amai pedopon. Daitor ahiti along radapan ake joy pen long tu keron pon. Karbilongri abirta kelang arad do anpan kardom pajir iglo kardom non karbilongri abirta kethan pon jiabang nili sami kabin tiron pi non birtang ton ba arjupon iksina Pirte kahache pen arta ki jumhe limsumar kijui arta hojong si sarpi sarbura mate api apo lapen don rap atum kilang donatum ave Churek johang pensi an e om ki cholong pulute ko an ki sungji lake maduda chini pamepo. Lason si Durbaguri constituency angkang kohora bakring inti arong amekar karlitang busobe lapen sunita rong pipi asomar bang plido. Bonta sangpi sunita rong hangpi ningkan po an bak do. Asomar bang pli apan ci o tikang si kaprek along cukat dun juilo. Bang pli asomar jangre tum sai jokje api sarpi pensi dora petlo. Bonta ko pai kelak no api ta chevoy juilo. Non la so somar jangre bang pli tum det si do chom anvetlo. Lapen arta ki chum hek pentang ta chuklem thek the detlo. Musu so bang pli mekri jangring rang si chimang hu pronglo. Akling siya bang babu sing be arta ningkan krepli. Laso dung mongol sing be arta ningkan krehini lapen. Adagvam akibi jilina bepi arta ningkan keprahini lapen akibi si samili bepi arta ningkan troksi anvet lang. Labang pli atum bang ason school dun si cipathek dun ingtu. Bonta school ki dun logically an e om apanta kisunglo. An kisung tanon amat majok rat pangri atum pen akirap long lelang. Lasi non ke mususo bang pli atum apan Durbaguri MAC Forest Development Board Chairman Richard Tokbi lapen KAC CM Dr. Turiram Ronghang atum nangrap vek tha pusi chuning ripon. Kohora pen mirsing Tokbi Karbi Longri abirta. Nangmen pulo. Mirsing be Puge. samili bepi. Nangtum korte bangan dolo. Bangpli. Bangpli ke amen pulo kumal akleng therge. Amen pulo. Ako adun ke nang. Ke lapen ke aki bisi lo. Non inu. Jilina. Nasi dolo halage. Inte non ke nangtum det bohem gitu ke di. Inge kecho kijun ke komasinang pilo. Nang besar tu. School dun madun deng tu. Dunde. Popo pai pai ke dulang ma velo. Avelo. Pipi ke. Avelo ke di. Nangtum dat si dolo ma. Laso somara akahini atum le tham lo bote isia toposo sitame lan ka lilo non magis non kasuliba ma picture lasini linang than po lang litum korte jirmek le bangpli bangpli non la da ke do bang athom la pen ke no da bang ke hati dem dokok lo la pen non lang litum si bori ponsi lo ta chari bom la pen kichu chokama hin sitame alang litum chobori pon bom si Chopon bom lo, lapen kidun school kidun na cross tame alang litum si pu tuktak curi pon bom lapen rong sor tame inut bahari kang hon pen apu pidun bom lo, lapen nawana hem tame nang litum tek long lo hem dal hem lo jo, lasi halang litum pan ala hem dan litum rap pen sigerap ilo. Sarkar pen pine kirap ke avema. Sarkar pen non mara kirap u bang tek long lipin lah. Aleng teban dapat Cini dunta ladak leader atum sitame pine political leader atum sitame Cini lo lake lasona condition bu bangke lasona ardi bu bangke Cini pon lo sita alang litum sitame jo make pakan no pakan pon pedet ke jo. Inte non mat ke komat phansi kachirap kachhangji pulo nangli kemat hapon. Jauh si herapan si pute council hin penan vela.
Neli tu aporial dan neli tu aporial lo. Hmm. Neli tu punu posara so neli futum korte tela so asumar lo. Asi neli bana mangke nangahang nang ita pesar lang. Neli tu sita me ason kirabi asawara ve abodi surya ve. Laben si non nang tu bang thulo me pik lo. Laso na birta nang en theke bangke. Lasi so birta nang en pen. Sita me kupine kirap do sonte me parji pusi neli ge matha lo. Non ma keo smartum desi do puyalo bola dake. Oh smartum desi dolo. Laben api tu ben dora pe api ben dora pe lo. Da api service tame jo bang lo han suri dam lo. Fry sengkan di sini dulu. Non ke smart desi lo dake do. Edon sikha debnat hemipia hem along pen pistol lapen amu kereng kilongpon. Khatkati police atumpen joy pen birta kilongpon atengsi kidam tang phaikoni niphai ingkora narkep ani khatkati police station ke parlo tila basti arong ameka karli tang Jogendar Yadav achor hemipi sikha debnat ahem kiri kakuruk asai kideng ponahut 32 pistol ibong amu kereng muthom kilongpon. Khatkati police atum chiparedeng ponsai claim ponlo laso kiri kakuruk da mahut APS SDPO Bogajan John Das Bogajan OC Moplik Brahma SIUP Mirdul Rudra Pol Khatkati police staff AP RG staff camp Bogajan Lapen CRPF Bogajan camp atum chirap chitodun Sangti hidi pen projen terang Karbi Longri Aberta. Phaikoni ni phai ingko rasir ke beda por phai crazy por balompet manja chingri club along Karbi Aron Bari Karkli amai tihek pen kaka asong atum kangdang amai padopon. Kaka tiripi amai pu Jana Singh teron pensimai charipon. Chunbang Chondro Singh teron pensilamti jaipon. La somai kang nipon lake non kiwang ji thang achiklo nipai trok si ani ingdeng krepli kaka amhang kitek ani talon ponjiaphan pini tirikam amai reception committee sengpon. Tirikam amai along amai pu Dhon Singh Tokbi dun amai pu Bida Singh teron Chunbang Chondro Singh teron lapen dun Chunbang Juli Singh terang atum aphansi arpu pekpon. Lapen manja development block asaihem athengnu pathua klam alongsi ingdeng krepli kaka amhang kitek ani katalon ponjiaphan chiparaipon. Manja pen Bida Singh timung Karbi Longri Aberta. Lam kiri betul pen lang pacetang tu. Nindi tumpi ni la so mai ki do mang Karbi Aron Barim krak ye mai kaka. Exactly bangke lasi la so mang ni le tum mangke pining penan ningkan create roxy lo. Lasi so ningkan create roxy ni le tum hem phuaphan kardom kardi. Aso ki khroy pu ni le tum chorki chuphiyo tum an Karbi yang long atokan nu gido tum an. He tu pirthi thidam pen. Aso nengi khroy pen wang bom si pini bangke itum ta an si imethang aronatang imethang asakhi barim imethang abong chin bongkrok klat et klar bor pen la subangke itum ta pirtheru ritik so padonang pu pen nile tum non ki wangji pining le thos setame la non ki wangje ningkan surihini ra ningkan ko ra hini phan nile tum thang cheklo tarik roxy nile tum dan ningkan wang son thak la sukar chu ponyi phan si pini bang so mai long nilitum la so aseng deng pachun ponyi phan nilitum tirika mamai ki seng hasila so ki seng ponyi phan sin nitum pini bang ke mai ni pon lo la pe nilitum nonan tirikam mai ka cari ponyi phan mai phulo pen chun bang tum hatan nitum ar preka sab ru bhantan nitum ar pupi pon lo hasi misen met pen pachun pon thegi phan si pini ge krung ka ching sai amai nilitum ing ni pon lo hasila so non ki bang yelang bang ta adimak long hetame nilitum ladak manja long si nitum bathik pon lo manja bloga athengno long si asa hema thengno long si nitum bipon po lapen bang so mai long nilitum la so asong jengbar krian kadom kadi siadan nitum akaprek song amendo nitum nilip nihang potarong hang hitami latum phan anta pangrum pon pen na so mai long nang pachi tong ni phasi nitum saideng pon lo lapen akapreka kit he gading tum sitame lada bang aku nitum ka chuhang pon jido nitum pini la so bang nitum aphai lapen amen nitum asong phan tok pon pelang jong pon pelang lapen la so anam bang ke nilitum ke claim bonji kon ma padok e phanda nang chirap tang kitu duini phan acha kong gido tum phan an sitam nili mai phuin banda kardom pajir pon si nili chuningri pon lo la si lang litum name onan la so na ma phan kimisen pen da so nang chirap chitui bang ke jakong nang pi dun pu si ning thelo la si nili
Lakhain ko ratrok Durbaguri MAC constituency ka parlo Daithora hiti along party alam chipu pepen pen bang pharo hini society tumapan akejo pen long thu keron pon Laso long thu keron pon ahut abarim EM rotoning ti Durbaguri Congress Mondol Committee mai phu production langne Youth Congress amai phu Phimson rong pilapen kapre Congress along krembang phi bang phu atum chitong dun Suar lo tum han an kitun ahut penang an aduk kedo pen ke pajok pon jia phan matha ponsi la so sai deng pon lo la pen la solong tu han an kitun ahut ateng si la an OA pusi abarem EM rotoning tipen ning jepon La nona porhut kado we pirthia dang stami kenang sot lo people sin to claim nang kok la bangke ko piloma non climatic change la pen due to weather stame theglong lo muni datu thang ok piglo non December nang kin lutpo office tame ako ko ke chithana tengali lo non ke lahai pen pulo ten to anu tin stame daitto do anu tin abang putin every individual stame ko son si daso global warming la pen climatic change ke faiji bang la pen e pai tum jong se ok plan me lo plote kitun ke dang hut mi hi ke check lahai pen stame amme ke heng no alangs ang forpi ne ke heng no pen ti bi ke so bemar stame la ke kam tiglo la pen la banket 3D jitu equation capital ha America pen lo la pen ladak ni tum ke implement bang ke la ke MS ka equation pulo la ke bikhek ko ili to pai tum ha kemat ha yo ne si ni tum pin aswang deng anang kok lo la pen ni tum same mo isu adina phan same aso pithe jate sen mesen je phan la pen ji pu theng prang same lan se pa chan ji phan si ke mang pen si la pen theng prang ki thu ke pakom ye phan kom hek pen same heng ji tu kinang edi me chu thor hala phan sin tu non pini la klem na kok lo athema la dak ke tok do kuni kwalong tok do use less firewood to 71% an pakompo la pen hala ji tu smoke stame hala smoke stame dak thong lo 81% an pakompo la lopote ilitum environment ke lan su se si mepo dilhi lom thek dam long lo non lom je khitia porte me kai lopote ha sining thek long le sta dak ke non mala son gela la pe non pe na masini tu mangke la hai environment ki pa me pha ke claim pon ke nang sat lo la pe og planta e pai tum han an su se pa me na la lo ni tu ben takte sar pini la ba solong thuron ke PS ko an ba muluk phan ron iglo la ke ladak dor baguri ang kangdet polang mali ni tu matha ke la ke whole kar biang long non mani tum dak ki ko dor baguri nilip surupathar do pani Borjan la pe hadi pulon da pibom la ho kar biang long pilapji la pe chudu 20 tarik ani stame ha bithum CM tuliram no hang afan mastame haro pian pilo la pe na pike itum NC hill la irian stame koson si ke expand ma la klempon bonji Rada phan la puson akira pen long thu nang ke pajer thega pot ning sam viklo la pen mokili ka hota alang li tumalong chirap chitodun popusi long thu ka chu endun arada tumpe ning jepon renti han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Aberta rada phan la puson akira lalu di takte nalina da son anjok hamse tarador jo kan se di la solong thu kiron yente ko matung sikiron iglo MEC X Toniti pia party lo ne lage Congress Ibon ipi bang ke party pulang ke bon sar bang he so khanda pilap ke do ke la khan pilap party pulang thai takte la XMSC nali tu la long thu ke ron ke long por nali tum ko pilon te la lang li phan ke rabdun jige ke rabdun mane mo but la pilote la son te pidunang po jirap tu nang po lang phan non son da lang di election en ruling le sita me lang le son ki duk ki la khan ki rabdun po li tum ta man tha nang po lang li nang ma tha son tha si takte la ban solong thu ron je nali tu me ching tang jo flot ba te mi hi check jo flot lo ba tang pe พวกผู้ศึกษาดังท่านแห่อันดาเทคน้องน้อยละหมู่ตะทอลูกก็สิเทคน้องน้อยเมกนั่งเจ๊กเจโลละบางเก nali tu use long lo ma tang te la อะไรสิบางเกบางยูสน้องเทคน้องละบางยูสแห่ kala ma to jero nali men ไม่เกรงกิปิ Pini birta pa anse kang ton pon iglo do me thak me kardom